Hola amigos de Yo soy Sheila para los que no me conocen. Y YouTuber, adivinen qué vamos a hacer hoy. Un slime, pero no cualquier slime, un slime de silicona líquida. Los ingredientes para este slime son silicona líquida o silicona caliente, un bolsito. Si quieren la segunda parte de un ASMR, mándenme en un comentario y yo le hago la segunda parte. Y un poco de agua. Bueno, comencemos y algo para mover, obvio. Primero vamos a poner nuestra silicona. La cantidad que le quieran poner es su decisión, no la mía. Así que bueno, me olvidé de una cosa muy importante. Colorante opcional. O sea, opcional significa que si le quieres poner, le pones, y si no, no. Es tu decisión y vos decidís si le pones o no. Bueno, acá me traje algo para mover. Algo más cómodo, por ejemplo, esta es la lapicera. Lo voy a mover con esta cosa. Bueno, primero vamos a mover para que se cree el color. Y después de haber movido bien, vamos a ir poniéndole el agua poquito a poquito. No se pasen, es poquito, porque después le van a ir poniendo más. Esta receta, si la buscan bien por YouTube, me la aprendió una chica que lo hacía. O sea, yo siempre me pregunto, ¿quién crea esto de slime? Y esto. Esto no sé si se va a hacer. No, pero bueno. Está como que se va a hacer, pero no sé. Ojalá que sea. Está muy líquida. No sé si es líquida o fría. No, es leche. Voy a poner más agua. A lo que sea que haya sido el agua. Porque no sé si es agua caliente o agua fría. Perdón por el ruido de esto. Yo lo voy a poner. Ahí se está haciendo, chicos. Es hasta que vean que se está endureciendo. Cuando vean que se está endureciendo. Es porque ya está. Miren. Yo nunca había probado este tipo de silicona. Como ven, mi mamá no es fanática del slime, pero como recién se fue, digo, si me pongo a grabar un video haciendo slime, tienen que estrujirlo bien, hasta que ya no le quede tanta verdad. A ver, tengo harta, chicas. Hagan la mayor fuerza de ustedes. Y me gusta, ¿saben por qué? Porque parece un Clover Slime. Porque vieron como esas telarañas que tiene. Y el Clover Slime es lo mismo. Comenten acá abajito si quieren que hacerme 20 preguntitas o más de 20 preguntitas. Yo les responderé todas. Bueno chicos, hasta aquí el video, espero que les haya gustado. Si les gustó denle like y suscríbanse por acá abajito. Y los espero para el próximo video. Comenten si quieren la segunda parte de ASMR. Besitos, chao.